6. 3 plus 8. Tablo ko na isang 10. Ang 3 plus 0 equals 8. Pila ang kulang kay 3? 5. Butang. 5. Ano tayo? Ay, ano na tigli. Wala nag-isa. Ay, 1, 2, 3, 4. Dungangan 4. Butang. 4. Suli. Four. 7 plus 0 equals 9. Pilang dugang sa 7 para mag 9? 2. Butang. Two plus blanco equals 6. Pilang dugang kay 2 para mag 6? 1, 2, 3, 4. 4. Tang. 4. Suli.